Täna saatsid ühispöördumise Vabariigi valitsusele pea kõik Eesti turismitööstuse erialaliidud, paludes taastada töötukassa palgatoetuse meede turismi valdkonnas kuni 2021. Aasta kevadeni. Tegelikult on olukord väga raske. Et kui teinekord on jäänud mulje, et tegelikult turismil läheb juba päris hästi, siis tegelikult see on üks väga suur eksiarvamus. Ka Tallinn on väga kannatanud, kus juunikuuses oli 88% käive langend. See on juunikuus, see on see, kus kogutakse reserve järgmiseks talveks. Ainuke optimism hetkel seisab selles, et loodetakse, et kevadel saab terve sektor taastuma hakata, kuna selleks ajaks võib olla vaktsiin valmis, kuid selleks, et taastuda, on vaja neid samu inimesi ja töökohti. Meie hinnangul on see abi kuueks kuuks ja see on 60-90 miljonit. Võrdluseks turismisektor tõi eelmisel aastal riiki tulu suuruses 2 miljardit eurot. Reisisektor on turismisektor üks väga oluline osa ja reisisektor on sisuliselt meil kolmes kriisis korraga. Ühelt poolt on tervisekriis, teiselt poolt on majanduskriis ja kolmandalt on liikumisvabaduse ehk liikumispiirangute kriis. Meie reisibürood, reisikorraldajad on saanud väga suure löögi ja osaliseks 90% käibest on kaotatud. Alates kevadest on turismisektor loobunud suurusjärgus 5000 töötajast. Erialaliidud väidavad, et riigi abita tuleb koondada veel 15 000 töötajat. Ja see 15 000 on nüüd see number, mis hõlmab nii majutust, toitlustust, reisibürood ja reisikorraldajate inimesi, kes siis on see kriitiline mass 15 000, keda oleks vaja säilitada. Valitsusest nenditi, et see oleks märkimisväärse finantsmõjuga otsus ja kui üldse sügisel hüvitisi teha, siis tuleb neid teha sektori põhiselt. Ka nende taotluses oli vist alates oktoobrist hiljemalt kuni siis, eks ole, kevadeni 2021 ja keegi saab 100% garantiid anda, et ka kevadel ei ole samasugune taotlus ja samasugune olukord tegelikult laual. Et igal juhul see on läbi kahe erineva eelarve aasta küsimus, mis eeldab juba sellist valitsuse ja parlamendi tasandil otsuse langetamist tegelikult.